Sarani husi aldeia Saulidu no Beremang, suku Sau, munisípiu Manatuto, monu ain no husu deskulpa ba Amu Nelson Freitas. Autoridade lokál no lia-na'in sira husi suku haat iha munisípiu Manatuto, sábadu foin lalais ne'e organiza sarani sira hodi monu ain no husu deskulpa ba Amu Pároku Manatuto. Iha rituál monu ain ne'e, komunidade, autoridade lokál no lia-na'in sira lori tais, estola, nunurak, boho malus no osan mutin, nu'udar símbolu arrepende no hodi taka fali Amu Pároku ne'e nia kanek. Grupu lubuk ida, kuaze ema 50 e tal, ou mais de 50 e tal, husi Beremang nian. Hotu-hotu fatuk hela liman tuda. Depois ha'u hakilar sira, hakilar, para, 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 para. Para duni, balun para duni, maibé husi fali Saulidu mós fatuk mai nafatin. Ho komandante operasionál ida de'it mak iha ne'ebá. I nia tiru gás air mata, nia mesak labele atua. Tanba ha'u haree masa mós atu ataka fali komandante operasaun ne'e, ne'e mak ha'u bá bolu dudu labarik sira hotu. I labarik balu rona, balun fatuk, sira be hamriik be frente-frente ne'e, i kotuk tuda nafatin, maibé iha oin ne'e, sira dehan amu iha ne'e, amu iha ne'e, fatuk balun para maibé, husi liur sira subar-subar ne'e, mai nafatin. Mai nafatin. I ha'u dudu sa'e to'o besik be. Ha'u la'o ona to'o besik fronteira atu tama iha Saulidu nian ne'e. Sira Saulidu mós tun mai. Depois, labarik sira husi Number, joven sira husi Number, avansa nafatin ba oin. Ha'u tun fali mai para dudu sira ba iha sira-nia fatin. La kleur mak fatuk ida mai husi kotuk. Mai husi kotuk maka fatuk kona iha ha'u-nia ulun. Ne'e mak ha'u la hatene loloos. Será que sira tuda malu mak fatuk ne'e mai kona ha'u-nia ulun ka, ou balu iha duni intensaun atu tuda. Xefe Suku Sau, Bárbara Gama Soares, lori komunidade suku Sau nia naran, husu deskulpa ba Amu Nelson Freitas, no promete sei aviza nafatin ba joven sira iha nia suku laran atu hakribi violénsia. Momentu ne'ebá, sira iha konfronta duni iha entre bairru rua no tuda malu, maka amu tama maka fatuk sala kona amu nia ulun. Ida-ne'e maka nu'udar lideransa ida, nu'udar inan ida iha suku. Ha'u bolu kedan ha'u-nia xefe suku fatin haat, no mós ha'u-nia lia-na'in sira, no mós komunidade balun, no mós iha ne'e katak sasán gagari sira, ami hamutuk, lori tuur hamutuk, deside kedan iha dia 4, no ami fó dame kedan joven bairru rua, no iha dia 13 sábadu foin lalais, ami halo duni kultura atu nune'e bele foti fali amu nia raan ne'ebé maka nakfakar iha estrada laran. I tradisaun ida-ne'e mós, tuir kostume Manatuto ninian, ida-ne'e hahú kedas husi beiala sira dezde uluk kedan. Ne'ebé ami povu Manatuto tomak ho ida ho tradisaun ida-ne'e, hodi husu fali deskulpa ba padre, atu mós padre bele fó perdaun ba labarik sira, tanba ne'e la'ós de propózitu sira halo, maibé ida-ne'e hanesan buat ida sem querer ida, entaun labarik sira tuda malu fatuk ne'e halai sala hodi kona padre. Mas, no entantu, tanba nia hanesan ministru de Deus ida, povu Manatuto rekoñese katak atu ida ne'ebé ke ladún loos i sala, atu nune'e labarik sira, ami konvoka labarik sira, labarik sira bele husu fali perdaun, atu padre mós bele fó perdaun i hodi perdua sira. Lia-na'in husi suku haat ne'e mós hala'o serimónia kultura hodi tara bandu atu joven sira iha suku refere labele kria tan problema. Iha serimónia tara bandu ne'e, autoridade lokál, lia-na'in, komunidade no joven sira halo juramentu ba Santo António no Rai Lulik Manatuto sei la kria tan problema iha futuru. Konfrontu entre joven husi aldeia Saulidu no Beremang ne'e akontese iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2023, bainhira joven balun ho kondisaun lanu, uza motorizada ho kanu resin, provoka no tuda malu. Ho situasaun ne'e, pároku Parókia Santo António Manatuto tun direta ba fatin akontesimentu hodi hakalma situasaun. Iha situasaun ne'e, amu pároku hetan tuda no rezulta kanek todan iha parte ulun. Aleinde ne'e, joven ida mós liman tohar, inklui uma balun hetan estragus. Tomás Soares, GMN.